Հիմա յիշեցի, որ քեզ տեսայ։ Ըսի, որ Մի քանի րոպե ալ սպասում ենք, գալիս են մի քանի ուրիշները։ Մի քանի րոպե։ Շատ բարի եկաք ասել։ Շատ գեղեցիկ եք։ Աստուծոյ դուստրներ։ Այս տարի նորից փառք կու տամ, որ Աստուած մեր Յասմիկ քրոջ սրտին մէջ սէրը անչափ լեցրել էր, որ անպայման ուզում է ամէն տարի գայ Հայաստան եւ իր քոյրիկներուն տեսնէ եւ Աստուծոյ խօսքը բաժնէ։ Ու այդ մտածում եմ, կ'ըսեմ, այդ մոտիվացիան, այդ էներգիան, ինչպէս ունի ինքը, որ մենակը ճամբորդում է Ամերիկայից գալիս է, եւ միշտ ուրախութեամբ Աստուծոյ փառք տալով։ Պատասխանը ես կը խորհիմ, որ Աստուծոյ սէրն է։ Աստուծոյ սէրը անչափ մէջը լեցուն է, որ թափվում է մէջը, ուզում է բոլորը փառքին Աստուծոյ։ Ատի իրեն ուժ է տալիս։ So մենք ալ ամէն օր Աստուծոյ սիրով լեցուինք, որպէսզի կեանքը ապրինք Աստուծոյ փառքին համար, ուրիշներուն ծառայելով, սիրելով։ So, շատ բարի եկաք կ'ըսենք։ Եւ ինքը այսօր մեզի երգ պիտի երգէ, երգ պիտի նուագէ եւ Աստուծոյ խօսքը հրամցնէ, որ տեսնենք, կշտանանք Աստուծոյ խօսքով։ Ուրեմն, դուք գիտէք Յասմիկ քրոջ Դոկտորեանի մասին, ինքը ամուսինը ամերիկացի է եւ հովիւ է Լուիզիանա նահանգից։ Բոլոր կեանքը չամուսնացած Յասմիկ քոյրը իր հօրը հետ, որ շատ սիրուած աւետարանիչ էր, Սամուէլ եղբայր Դոկտորեանը, 120 երկիրներ ճամբորդած է աւետարանելու, եւ իր հետը տանում էր, ո՞րչափ շուտ հետը գնում էիր։ 7 տարեկանէն վերջ քանի անգամ։ 7 տարեկանից շուտ գնում էր, եւ հայրիկը իրեն պատմում է, որ ժողովուրդին առջեւ ասում էր, «Յասմիկ ջան, երգես մի հատ», ու Յասմիկը սիրով երգում էր։ 11 տարեկանիս, այո, աթոռին վրայ հանեցին ինձի, որ դուրս ճամբան երգեմ, եւ ժողովուրդ կայ Իռլանդայի մէջ, որ իրենք Տէրոջը խօսքը քարոզեն։ Այդ տարին կը յիշեմ շատ։ Ուրեմն հայրիկը իրեն վարժեցուցած է եւ օրինակ եղած է իրեն, Սամուէլ եղբայրը։ Մնացածը արդէն կը թողեմ, Յասմիկ քոյրը կը պատմէ իր մասին։ Հիմա Թիւ 6 երգը։ Թիւ 6 երգը պիտի երգենք շատ լաւ։ Սկիզբը աղօթենք շատ լաւ։ Կանգնենք ոտքի։ Աստուծոյ խօսքն ասում է, ամէն բանից առաջ աղօթք արէք, այո։ Եւ հիմա, որպեսզի մեր քոյրը ինչ որ ասելիք ունի, ասի, Սուրբ Հոգով առաջնորդուի, եւ Տէրը մեր մտքերը բացի, հասկանանք, պէտք է անպայման աղօթք անենք։ Խոնարհենք մեր անձերը։ Երկնքի երկրի արարիչ ամենակարող Աստուած, փառք ու պատիւ, գոհութիւն, շնորհակալութիւն քեզ, քո ներկայութիւնը այստեղ վայելելու համար, Տէր Աստուած ջան։ Օգնիր, որ այս ժամին, այս պահին, ինչ որ քեզ չի պատկանում, հեռանայ այստեղից, եւ թող քո Սուրբ Հոգին թագաւորի, եւ մեր քրոջը օգնիր, որ ինքը կարողանայ Սուրբ Հոգով լցուած խօսքը մեզ տայ, Տէր Աստուած, որ մենք լսենք, մեր կեանքերի մէջ գործածենք եւ քեզ փառաւորենք, Տէրս Աստուածս։ Շնորհակալ եմ քրոջ համար, որ հեռաւոր աշխարհներից բերեցիր, հասցրեցիր։ Աստուածային քո սէրը թող երեւայ նրա մէջից, Տէր Աստուած ջան, թող օրինակ լինի, Տէրն Աստուած ջան, որ աւետարանչութիւնը դեռեւս շարունակվում է, դեռեւս կանանց միջոցով, մարդկանց միջոցով, քո զաւակների միջոցով դեռեւս աւետարանչութիւնը պիտի շարունակուի։ Շնորհակալ ենք, Տէր Աստուած, ամէն ինչի համար։ Այս պահի համար նաեւ ես կը խնդրեմ մեր հարեւան երկրների համար, այդ պատերազմական գործողութիւնների համար, Տէր Աստուած ջան, դու օգնական լինես, Տէր իմ Աստուած ջան, խաղաղեցնես, հանդարտեցնես, որովհետեւ քո խօսքը ասում է, որ խաղաղութեան մէջ պաշտէք ինձ։ Աղօթեցէք իշխանաւորների համար, որ խաղաղութեան մէջ ինձ պաշտէք, Տէր Աստուած։ Սա քո խօսքն է, մենք կատարում ենք այդ խօսքը, աղօթում ենք եւ ամէն օրուայ մէջ, ամէն ժամ քեզ ենք յանձնում, Տէր Աստուած ջան։ Օգնիր, օրհնիր, որ այս ժամերն էլ, Տէր Աստուած, քեզանով վայելենք, քեզանով օրհնուած վերադառնանք մեր տները։ Խնդրեցի, աղաչեցի Յիսուս Քրիստոսի անունից, որ միշտ փառաւորուես դու, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ալելույա, ամէն։ Շարունակենք երգել, փառաբանել։ Աս երգարանը կոչվում է Էլմաջեան, մի քանի երգեր այսօր մեջից ջրեցի, քանի որ փոքրուց Էլմաջեանը ինքը շատ կը սիրէ, երգած է։ Մենք մեր եկեղեցին աս երգարանը շատ անգամ երգենք, չէ՞։ Էլմաջեան եղբայրը հաւաքել է աս երգերը, թարգմանել տուեր է։ Փոքրուց մենք երգում էինք աս երգարանից։ Նասմիկ քոյրն ալ Լիբանանում, Սուրիա, Լիբանան, մենք ալ Լիբանանում։ 146։ գիտնայ, որ Յիսուսի անունը զօրութիւն է, Յիսուսի անունը բարձր է, եւ Յիսուսի անունը, անով եկեր ենք այսօր։ Յիսուս ինք ըսաւ. «Երբ որ երկու երեք հոգիներ միասին կու գան իմ անունովս, ես հոն պիտի ըլլամ»։ Այո, ամէն, ամէն, ամէն։ Քոյրիկս, միայն զգոյշ եղիր, որ live է Facebook-ին վրայ, so եթէ առջեւ կենաս, պիտի չտեսնէ։ Գիտցա՞ր։ Ես չխորհեցայ, որ մայքրոֆոնի պէտք ունիմ, քանի որ արդէն ձայնս բարձր է, փառք Տէրոջ։ Բայց երբ որ երգելու սկսանք, Սիլվան, երբ որ այդ Սիլվիա քոյրը ինծի շատ մօտ է, սիրտ սիրտի Տէրը մեզի կապեց մեր սիրտերը, 2012-ին էր կարծեմ, որ առաջին անգամ որ Հայաստան եկայ, so 14 տարի է, բայց մեր ծնողները իրարու գիտէին Լիբանանէն, եւ միշտ Տէրոջը ճամբաներուն մէջ մեծցեր ենք, նոյն ձեւով մեծցեր ենք երկուքս միասին։ Քանի որ ամուսինս, երբ որ ամուսնացայ, 40 տարի եղաւ Յունուարին, Տէրոջը շնորհքով, միայն Տէրոջը շնորհքով, ինքս լման ամերիկացի եւ լման տարբեր մեծցած էր։ Ես ալ Լիբանանի մէջ Սիլվիային պէս, Տէրոջը խօսքով, Տէրոջը երգերով, Տէրոջը ամէն բան, ամուսինս Տէրոջը զաւակ էր եւ հովիւ էր եկեղեցիին։ Բայց ալ հոս ըսեր եմ անիկա, սկիզբէն, երբ որ աղջիկս 2 ամսուայ էր, մամաս Քալիֆորնիա, ըսաւ, որ աղջիկս պէպէքը գրկէ, ամէն անգամ որ իրեն կաթ պիտի տաս, իրեն հետ պիտի զբաղիս, բաց Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչը, եւ մէկ համար, երկու համար կարդա իրեն։ Պէպէքը քու ձայնը պիտի լսէ, բայց նոյն ատեն Աստուծոյ խօսքը կարդա իրեն։ Ըրինք միասին, եւ ես կը նշանակէի, այդ Սուրբ Գիրքը ունինք։ Երբ որ ջուրերէն անցանք մենք Ամերիկա, հաւաքեր էինք մեր ամենէն կարեւոր բաները, այդ Սուրբ Գիրքը մեր սեղանին վրան էր հիւրանոցին մէջ, բացուած միշտ։ Ուրեմն, տղաս այն ատեն, ուրեմն 10 տարի առաջ, 30 տարեկանէն վերջ մեր հովիւը ինք եղաւ, 26 տարեկան էր, աղջիկս 27-ը, ետեւ ետեւի են։ Ուրեմն, մէկէն եկաւ այն տեղը սենեակը, որ երկրորդ յարկը մենք կը սպասենք, որ նաւերով պիտի տանին մեզի ջուրերուն մէջէն, եկաւ Սուրբ Գիրքը բերաւ, ըսաւ. «Մամա, մոռցեր էիր աս Սուրբ Գիրքը»։ Այո, մենք մեր ամէն Սուրբ Գիրքնիս ունինք, ես իմ անձնականս տարեր էի, աման տղաս ըսի, այո, քանի որ մէջը նշանակեր ենք, ուր կը հասնէինք ամէն օր։ Եւ երբ որ ծննդոց իրեն հետ սկսայ կարդալ, ինք 2 ամսուայ, 1.5 տարի վերջ, տղաս ծնաւ, դեռ ծննդոցի մէջ էինք։ Կրնաք երեւակայել, սա քիչ, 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 ոչ թէ անանկ երկար կը կարդայի իրեն, քիչ մը, քիչ մը, քիչ մը, վերջացուցինք միասին Սուրբ Գիրքը, լման Աստուածաշունչը, երբ որ տղաս 15 տարեկան էր եւ աղջիկս 16։ 16 տարի տեւեց, որովհետեւ առտու իրիկուն, առտու իրիկուն, չի պառկած համար մը, դպրոց չի գացած համար մը, երկու երեք համար, երբ որ Հոպպա հասանք, երկուքն ալ երկրորդ, երրորդ դասարան էին կը խորհիմ, 9-10 տարեկան, ըսի որ ասի առտուները կարդալու համար շատ դժուար, տխուր գիրք մըն է, պզտիկներուն կը կարդամ, որ մտիկ կ'ընեն, որ ըսի հիմա մենք Նոր Կտակարանը պիտի երթանք, ուրեմն Նոր Կտակարանը կարդացինք, քիչ մը մեծցան, վերջը եկանք Հոպպան նորէն սկսանք, եւ այն ատեն, երբ որ վերջացուցինք Տէրոջը շնորհքով, Տէրոջը խօսքը ինծի համար շատ թանկագին է, եւ կ'ուզեմ գիտնաք, որ Տէրոջը խօսքով ապրիլն ալ ամենէն մեծ յաղթութիւնն է մեր կեանքին մէջ։ Երբ որ օդակայանն էի եւ դեռ օդանաւ պիտի ելլէի, կարծեմ Գերմանիա էի, Գարունը ինծի թեքսթ ըրաւ եւ ճիշդ այն ատեն որ boarding pass-երը պիտի առնեմ, գիտէք, կը զբաղիս ատով, փասփորթդ հաներ ես, ըսաւ. «Ի՞նչ է նիւթդ, հինգշաբթի օրուայ պիտի տպեմ, շաբաթ օրուայ պիտի տպեմ, պիտի ընեմ», so այդ վայրկեանին, դեռ Բեթոն Ռուժ էի, դեռ իմ քաղաքս էի, հիմա յիշեցի։ Քանի որ մէկ վայրկեան առաջ ըսի որ այս է գաղտնիքը, այո, Տէրոջը ուրախութիւնը մեր զօրութիւնն է։ Նեեմիայի մէջ ըսաւ Նեեմիան, որ Տէրոջը ուրախութիւնը մեր զօրութիւնն է, եւ այդ վայրկեանին կը խորհէի, որ Տէրոջը յանձնէ ամէն բան, երբ որ ինծի ըսաւ անանկ, շուտ մենք գրեցի իրեն, որ քու բոլոր սրտովը Տէրոջը ապաւինիր, եւ քու իմաստութեանդ մի վստահիր, քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր եւ անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ։ Տէրոջը խոստումները չեն փոխուիր։ Կ'ըսէ, Տէրոջը խոստումները մեզի համար այո եւ ամէն են։ Առակաց 3, 5-րդ եւ 6-րդ համարները, եւ վերջին սկսայ խորհիլ, այո, մի քանի ժողովներ Գումրի գացի, հոն տիկիններուն խօսեցայ, երկու օր առաջ մկրտական եկեղեցին, Բապտիստ եկեղեցին տիկիններուն, so Տէրը նիւթերը, այս նիւթին չորս կողմն է, Տէրոջը ապաւինելու զօրութիւնը, Տէրոջը ապաւինելու իմաստութիւնը եւ մեր խորհուրդներուն չի վստահիլ։ Քանի որ մեր խորհուրդները երբեմն, այո, սատանան կը բերէ խորհուրդներ, բայց երբեմն ալ քու խորհուրդներդ են։ Նոյն ատեն քու խորհուրդներդ են, որ քու մտքիդ մէջ է, Տէրոջը խօսքը կը կարդաս, բայց դուն մէջէն անհաւատութեան բան մը կը խօսիս, կամ կ'ըսես բան մը, որ հեչ Տէրոջը խօսքին մէջ չէ, դուն կ'ըսես, եւ երբեմն ալ սատանան, շատ անգամ, քանի որ մռնչող առիւծի պէս կ'ըսէ, կը պտտի, որ կլլէ մեզի, կը փորձէ որ նայի որուն կրնայ կլլել, արթուն կեցէք, ըսաւ Յիսուս, արթուն կեցէք։ Գիտցէք որ ձեր թշնամին է ինքը։ Մի խորհիք որ, երբեմն ալ մէկէն չես գիտնար, երբ բան մը կը պատահի, ուղղակի գիտես որ վերջը սատանան հոնտեղը բան մը ըրաւ եւ սատանային ըրածները ոչ խաղաղութիւն կը բերեն, ոչ ուրախութիւն կը բերեն, ոչ սէր կը բերեն։ Մենք այդ սէրը որ ունինք իրարու հանդէպ Յիսուսով է։ Յիսուսով է խաղաղութիւնը որ կու գայ քու մէջը, պատերազմի մէջ նոյնիսկ, հոգեկան պատերազմ կամ, կ'ըսէ որ Պօղոս առաքեալ ըսաւ 6-րդ գլուխ Եփեսացիս, մեր պատերազմը մարմնի եւ արիւնի հետ չէ, հապա օդի մէջ եղած, հայերէնով, այդ թագաւորութիւնները որ օդի մէջ չար, չար բաներուն հետ է մեր պատերազմը, արթուն կեցէք, ըսաւ Յիսուս, եւ աղօթեցէք։ Վեցերորդ երգը, որ սկսանք երգելու, «Ամէն տեղ կ'երթամ ես Տէր Յիսուսի հետ», այդ երգը իմ հօրս եւ մօրս երգն էր։ Քանի որ հայրս գնաց 124 երկիրներ քարոզելու Աստուածաշունչը։ Ես ալ հիմա պայուսակը հանեցի, որ չի մոռնամ, քիչ առաջ քրոջս ըսի, Արմինէ քրոջս ըսի, որ շատ անգամ, երբ որ մարդիկ հետս կը խօսին, բան մը կ'ընեմ, որ քիչ առաջ ըսի, ակնոցս ուր դրի։ Չեմ յիշեր որ ինչ ըրի, բայց գտայ։ So, ուրեմն հանեցի այդ պայուսակը, մէջը ձեզի խաչեր բերեր եմ Երուսաղէմէն, որ հայրս կը բերէր։ Այս խաչերը ինքը բերեր էր։ Ես երբ որ, բարի եկաք Լիլի, ես երբ որ Տէրոջը խօսքը կը քարոզեմ, այո, գիտեմ որ Տէրոջը խօսքն է, որ մենք պէտք է քարոզենք։ Այս խաչերն ալ, երբ որ կը ճամբորդեմ, օթոյի մէջ, օդանաւի մէջ, գնացքին մէջ, սորվեցայ գնացք հայերէնով, train-ի մէջ, ուր որ կ'երթամ, միշտ առիթներ կը գտնեմ, որ խաչը տամ։ Հիմա ալ երիտասարդ մըն էր, որ եկաւ, որ զիս բերէ, ճամբան սկսաւ հարցնել ուր տեղէն ես, եւ կ'ուզեմ, որ խօսին իրենք, որ ես Տէրոջը խօսքին բերեմ։ So, խորհեցայ, որ 23-24 տարեկան երիտասարդ մըն է։ Ըսաւ, դուն ամուսնացե՞լ ես։ Այո, ըսի։ Ըսաւ, որ քանի զաւակ ունիս։ Ըսի, երկու հատ, տղայ մը, աղջիկ մը, երեք տղաս ըսի, աղջիկս ըսի 39, տղաս 37 տարեկան է։ Ըսաւ, որ ես ալ 39 տարեկան եմ։ Ըսի, wow, հեչ չես նմանիր։ Խորհեցայ, շատ, այո, ըսաւ, գիտեմ, անանկ մազերը սեւ սեւ։ Եւ ըսաւ, ես ալ երկու զաւակ ունիմ, 13 տարեկան եւ 8 տարեկան։ Ճիշդ թոռնիկներուս տարիքին մօտ, քանի ամենէն պզտիկը մեր թոռնիկը 8 տարեկան է, երկու մեծերը 13 տարեկան են։ Եւ ինքը, ես չըսած, երբ որ ես խաչը ձեռքիս մէջն էր, ըսի, սկսիմ ըսել, տեսայ որ մօտեցայ, քիչ մը ճամբաները հիմա գիտեմ ձեր եկեղեցին, so, ըսի իրեն, գիտես, ես հոս խաչ մը ունիմ, որ Երուսաղէմէն հայրս բերեր է, մէկէն դարձաւ, կը քշէ որ, դարձաւ ինծի, ըսի որ այո, բայց չուզեցի որ ետեւ դառնայ, թող քշէ, նայի ճամբան, ըսի որ, ըսաւ Երուսաղէմէն, ըսի այո, ինքը հոնտեղէն բերեր է, բայց ըսի magical բան մը չէ, ասանկ բան մը չի կայ խաչը, կախարդական կամ բան մը, պարզ խաչ մըն է, Ձիթապտուղի ծառով, զէյթունի ծառով շինուած, բայց ըսի, «Ի՞նչ է անունդ»։ Ըսաւ, «Արմէն»։ Ըսի, «Wow, ինչ աղուոր անուն Հայաստանի մէջ եւ Արմէն»։ Ըսի, «Արմէն, ամէն անգամ որ խաչին կը նայիս, գիտցիր որ, վասնզի Աստուած այնպէս սիրեց Արմէնը, տուաւ Յիսուսը քեզի համար, որ խաչուի», եւ սկսաւ հայելիին մէջէն կը նայի, որ ըսի, «Այո, քեզի համար, աշխարհը մենք ենք, վասնզի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, տուաւ իր որդին, միածին որդին Յիսուսը մեզի համար, որ խաչուի», եւ ըսի, «Երբ որ ներէ քեզի, կը մոռնայ Աստուած։ Բայց ըսի, քեզի ուրիշ պարգեւ մըն ալ կու տայ, երբ որ դուն քու սրտովդ հաւատաս, յաւիտենական կեանք պիտի տայ քեզի»։ Ինքը դարձաւ ինծի, գիտէք ինչ ըսաւ։ Ըսաւ որ ես կը հաւատամ որ մեր գացած տեղերը մէկուն ծանօթանալը պատահական չէ, եւ Աստուած ինքը մեզի կը բերէ, քանի որ ըսաւ, ես տեղ մը ուշացայ, ուրեմն պատահեցաւ որ իմ պանդոկիս քովն էր, երբ որ կանչեց իրեն աղջիկը թելեֆոնով, քանի ըսի, մէկ վայրկեանէն եկաւ ինքը, միշտ կը սպասես, կը սպասես որ պիտի գայ ինքնաշարժը, ըսաւ որ դուրսն է, ըսի որ դեռ նոր կանչեցինք, եւ ինքը ըսաւ որ անոր համար որ ես քեզի այսօր պիտի ծանօթանամ։ Եւ վերջը իրեն ըսի որ գիտես, 13 տարեկան տղադ հոս պատանեաց ալ կայ, եկեղեցի ալ բեր զիրենք, որպէսզի ըսի Տէրոջը խօսքին մէջ մեծնան, Տէրոջը ճամբան մեծնան։ So խաչերը ինչո՞ւ բերեր եմ։ Հիմա կը հաւատամ որ շատերը Տէրոջը զաւակ էք հոս, բայց բերեր եմ որ դուն ալ առնես խաչը եւ դուն ալ այդ խաչին պատգամը ուրիշին տաս։ Մեր քարոզած Քրիստոսը խաչուեցաւ խաչին վրան, բայց յարութիւն առաւ այսօր։ Այսօր հոս է, ներկայ է։ Եւ այս բանը, համարը, որ շատ ինծի ազդեր է, Տէրոջը ապաւինողներուն։ Քու բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինիր։ Ատ է բառը կ'ուզեմ ըսել ձեզի։ Եւ այո, Սիլվիա քոյր, ատեններ կ'ըլլայ որ շատ յոգնած եմ։ Ատեններ կ'ըլլայ որ երբ որ օդանաւ պիտի ելլեմ, կ'աղօթեմ, եւ անանկ պատահեցաւ այս անգամ, այդ երկար 9 ժամուայ օդանաւի թռիչքը, քովս մէկը չի կար։ Կ'աղօթեմ երբեմն։ Կ'ըսեմ որ Տէր, մինակս նստիմ, հանգիստ, չի խօսիմ, ես որ շատ խօսիլ կը սիրեմ, բայց երբեմն երբ որ յոգնած ես ֆիզիկապէս, մտային, հոգեկան, կ'ուզես որ նստիս եւ չի խօսիս եւ հանգիստ ընես եւ մէկը չի տեսնես, կ'ըլլան ալ, ամէն վայրկեան, ամէն վայրկեան չ'ըլլար որ կ'ըսես որ վազելով ամէնուն հետ անցնես ժամանակ։ Տէրը ինքն ալ ըսաւ, Աստուած վեց օր ստեղծեց, Աստուած իր խօսքով ստեղծեց, իր ձեռքով շինեց իր գործերը եւ ըսաւ որ եօթերորդ օրը հանգիստ ըրաւ։ Դուք ալ իմաստութիւն, ես ալ իմաստութիւն պէտք է գործածենք, որ օր մը հանգիստ պէտք է ընենք։ Կամ երբ որ բոլոր օր աշխատեր ես եւ երբ իրիկունը տուն կու գաս, հանգիստ նստիր, Տէրոջը խօսքը կարդա, եւ առտու ալ կարդացած ատենը Տէրոջը խօսքին մէջ երբ որ կը կարդաս, այդ խաղաղութիւնը կու գայ։ Եւ այս համարը շատ կը սիրեմ, եւ ան ալ Եսայա, հիմա ըսածիս պէս պիտի գիտնաք որ ուր կ'երթամ որ, Եսայա 40-րդ գլուխ եւ 31-րդ համարը։ Կ'ըսէ, միթէ 28-րդ համարէն պիտի սկսեմ, միթէ չգիտցա՞ր կամ չլսեցի՞ր, որ յաւիտենական Աստուածը Եհովա, երկրի ծայրերուն ստեղծիչը, չի յոգնիր, չի թուլնար։ Ամէն։ Անոր իմաստութիւնը չի քննուիր։ Անիկա է յոգնածին ուժ տուողը ու կարողութիւն չունեցողին շատ զօրութիւն աւրիսկ հասցնողը։ Երիտասարդները անգամ պիտի յոգնին ու թուլնան, եւ ընտիր կտրիճները բոլորովին պիտի իյնան, բայց Տէրոջը ապաւինողներուն, նորէն ըսենք, բայց Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի եւ անոնք արծիւներու պէս թեւերով վեր պիտի ելլեն, պիտի վազեն ու չթուլնան, պիտի քալեն ու չյոգնին։ Այս է Տէրոջը պատգամը։ Որ երբ որ դուն իրեն կ'ապաւինիս լման, ինք քու ուժը պիտի նորոգէ։ Պիտի նորոգէ։ Ինքն է մեր ուժը նորոգողը։ Ինքն է, քանի որ շատ անգամ մենք կը զգանք, որ ուժերնիս վերջացեր է, բայց դեռ կը փորձես։ Մէկ անգամ պատահեցաւ Սիլվիա քրոջ հետ, հիմա ինք ինծի համար կ'ըսէ, որ ես շատ ուժ ունիմ։ Ինք ինձմէ աւելի, երբ որ կ'երթանք այցելութիւններու, կ'երթանք, շատ անգամ գացեր ենք, ինձմէ աւելի ինքը ուժով կը խօսի։ Ես երբեմն ժողովէն վերջ կ'ըլլայ ըսելով, կը նստիմ, կ'ըսեմ, որ լաւ է, Սիլվիան թող խօսի, քանի որ շատ համեստ, Տէրոջը շնորհքով լեցուն կը խօսի, եւ մարդիկ ալ սիրտերնին շուտով կը բանան իրեն։ Աստուծոյ սէրը։ Այո, Աստուծոյ սէրը կ'օգնէ, քանի որ գիտեմ, որ դուն ալ կը յոգնիս։ Գիտեմ, որ ատեններ եղեր է, որ դուն ալ կարելի է կ'ուզես երթալ անկիւն մը տունիդ մէջ պահուըտիլ, որ մէկը չգիտնայ, որ ուր ես, որ քեզմէ մէկ բան մըն ալ չուզեն։ Այո, կրնամ երեւակայել, ճիշդ նոյնը կ'ըլլայ ինծի։ Այո, ես մէկ անգամ պզտիկներս պզտիկ էին, եւ մէկ բան կը մտնէի իմ պահարանս, որ հագուստներս հոն են, լոյսով էր պահարանը։ Տղաս եւ աղջիկս, կարելի է 3, չի, 3 չէր, քիչ մը մեծ էին, 4 եւ միւսն ալ 5.5, ինծի կը փնտռեն։ Եւ ես կը լսեմ, որ եկան չորս կողմը պահարանին, հետ չխօսեցան, քանի որ ես մէջը մտայ եւ լոյսը մանեցի։ Եւ գետինը նստայ։ Սպասեցի, ըսաւ աղջիկս, հոս չի մաման։ Մամա, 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 այո, հիմա կ'ըսեմ, որ մեղք են, որ, բայց գիտէի, որ օքէյ են, բայց ամէն վայրկեան մամա, մամա, մամա։ Եւ ինչ աղուոր բան մըն է մայր ըլլալ եւ իրենց հոգ տանիլ, բայց տեղ մը կու գայ, որ քիչ մը կը յոգնիս, կ'ըսես, որ քիչ մը գացէք, զբաղուեցէք ինծի մամա, մամա, so, սպասեցի քիչ մը, ըսաւ, որ տղաս ըսաւ, որ մամա, մամա, աղջիկս ըսաւ, հոս չէ, գացի, վերջը դուրս ելայ։ Ասանկ նայեցան, որ ուրտեղէն եկայ։ So, երբեմն կ'ըլլայ, հիմա թոռնիկներս շատ-շատ կու գան, մեր քով կ'ապրին, բայց անոնց հետ չեմ ըրած անանկ, թոռնիկներուն, այո, ինչ կ'ուզես, մեծ մամա, մեծ մամա, մեծ մամա, փառք Տէրոջ։ Բայց երբ որ Տէրոջը կ'ապաւինիս, այդ ապաւինելու խօսքը, որ Տէրոջը վրայ կը յենիս։ Յովհաննէս առաքեալը Յիսուսի այդ վերջին ճաշի ատեն շատ աղուոր նկար մըն է, երբ որ կը կարդանք, յենած էր Յիսուսի վրայ։ Լման ասանկ, որ գիտէր, որ պիտի երթայ Յիսուս, ըսաւ, որ Յիսուս պիտի երթամ, բայց չլսեցին, միտքերնին չպահեցին, որ ետ պիտի գամ։ Ետ պիտի գամ, յարութիւն պիտի առնեմ, քանի որ երբ որ մահացաւ, սուգ ըրին, չգիտցան, որ Տէրը խոստումը վերջը յիշեցին, երբ որ հրեշտակը իրենց ըսաւ, որ գացէք, կամ Մարիամ ալ ըսաւ, որ գացէք Գալիլեա, զինք հոն պիտի տեսնէք։ Այն ատեն յիշեցին, որ օ, յարութիւն պիտի առնէ, կամ Պետրոս եւ Յովհաննէս վազելով, որ գերեզման եկան, կ'ըսէ Յովհաննէսը, ես չի մտայ, ինքն է գրողը, չ'ըսեր, որ ինքը Յովհաննէս, բայց կ'ըսէ, որ ես աւելի արագ վազեցի, այո, Պետրոսէն ինքը աւելի տարիքով պզտիկ էր, բայց ըսաւ, Պետրոս երբ որ եկաւ, ուղղակի գերեզմանը մտաւ, եւ տեսանք, ըսաւ, իր գլուխի փաթթուածքը ծալլուած, եւ իր այդ հագուստներով կամ կտորներով որ փաթթեր էին, ան ալ հոն դրուած, այդ ծալլուածը ըսել էր, որ ինքը ետ պիտի գայ։ Ինքը ետ պիտի գայ։ Անգամ ամուսինս քարոզեց, որ երբ որ դուն սեղանին վրայ ճաշ կ'ուտես եւ քովը անձեռոցը կայ, կը դնես եւ ճաշ կ'ուտես, բայց մէկ վայրկեան միւս սեղանի վրայ մէկը կը տեսնես, որ երթաս խօսիս, չես ծալլեր անձեռոցը, կը ծալլես անձեռոցը, ետ կը դնես, որ չըլլայ, որ ծառայողները ճաշը տանին, դեռ չես վերջացուցած։ Բայց երբ որ ասանկ ձգես, ձգած ըլլաս, կու գան կը տանին, կ'ըսեն, որ վերջացուցեր են։ Բայց ծալլուած տեսան, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, գիտցան, որ բան մը ետ պիտի գայ, յարութիւն առեր է։ Շատ զարմանալի համարներ կան, որ մանրամասն պէտք է կարդանք բառերը։ Եւ գիտեմ, որ երբ որ մենք Տէրոջը կը վստահենք, երբ որ մենք Տէրոջը հետ կը քալենք, շատ անգամ անհաւատութիւն, շատ անգամ վախ սրտիդ մէջ կ'ելլէ, բայց պիտի յիշեցնես դուն քեզի Տէրոջը խոստումները։ Տէրոջը խոստումները պիտի կարդաս։ Անչափ քու սրտիդ վրայ պիտի գրուին անոնք, որ երբ որ պէտք ունիս, մէկէն Տէրը քեզի յիշեցնէ։ Քու աս խորհուրդներդ յանձնէ Տէրոջը, հանէ մէջէն, Տէրը իր խորհուրդները դնէ խորհուրդներուդ մէջ, Եւ մի պատմութիւն մը եկաւ, ասկէ մի քանի տարի առաջ ես Քամերուն գացի, Ափրիկէ։ Եւ հետ չէի գացած, հայրս մահացաւ 2016-ին, ամուսինիս ըսի, որ 2017-ին, գիտես, daddy-ն, ես իրեն daddy կ'ըսէի, մեր հօրը daddy կ'ըսէի, daddy-ն Քամերուն քաղաքը, երկիրը շատ կը սիրէր Ափրիկէ, եւ չեմ գիտեր ուր է։ Այո, քարտէսի վրայ տեսեր եմ, բայց հետ չեմ գացած։ Այո, Քամերուն, ըսի, որ կ'ուզեմ հոն երթալ, հոն պատուելի մը կար, որ հօրմէս բաւական տարիով երիտասարդ էր, ինձմէ ալ քիչ մը պզտիկ էր, ես իրեն ծանօթացեր էի Անգլիա, եւ ինքը եւ իր տիկինը հոն 600 պզտիկներու դպրոց ունին, Քամերունի Նքոնկսամպա քաղաքին մէջ։ Մամայիս ալ քանի անգամ ըսի, որ մամա, նորէն ըսէ, նորէն ըսէ, որ գիտնաս, որ ուր պիտի երթամ։ Ամին քաղաք մը, որ դժուար անուն մը, Նքոնկսամպա, օքէյ, աղջիկս ըսաւ, սամպա, մամպա, մամա, նո, մամա, ըսի, գիտցի, որ ուր պիտի երթամ, քանի որ մամաս շատ կ'աղօթէ ինձ համար։ So, Նքոնկսամպա քաղաքը։ Եւ վիզա առնելն ալ դժուար եղաւ։ Ամերիկեան փասպորով վիզա պէտք է ղրկես, դրամ պէտք է ղրկես, եւ փասպորը չեմ սիրեր ես ղրկել տեղ մը, բանով, փոստով։ Պիտի ղրկես, իրենք քեզի պիտի ղրկեն, ժամանակ առաւ, եղբայրս օգնեց ինձի, որ լեցնեմ այդ բոլոր թուղթերը, ինչեր որ էր, եւ ղրկեցինք, վիզաս եկաւ, եւ վերջն ալ այս պատուելին ինձի թելեգրամ ղրկեց, որ դուն մեր տունը պիտի կենաս, եւ ես չեմ գիտեր ուր երթամ, որ եւ ինչ տեսակ տուն է, եւ ինչ տեսակ ընտանիքէն ինչ է, ըսաւ, դուն մեր հիւրը պիտի ըլլաս, քանի որ քու հայրդ մենք շատ կը սիրէինք, մեր եկեղեցին շատ կը սիրէր իրեն, օքէյ, օդանաւի մէջ սկսայ աղօթել, չեմ գիտեր ուր երթամ, բայց դուն գիտես, որ ես կը սիրեմ, որ անձնական անկողին մը, անկիւն մը ըլլամ, բայց անձնական դուռս գոցեմ նէ, ես մինակս կամ շատ բաներ խնդրեցի Տէրոջմէ, բայց կ'երեւակայեմ, որ ինչեր, միտքս ինչեր, վախը սկսաւ, բայց կ'ըսեմ, որ Տէրը բացաւ դուռը, պիտի երթամ, պիտի երթամ, պիտի երթամ։ Ուրեմն, հասանք օդակայանը եւ ուրիշ զոյգ մը Իռլանդայէն, որ ես իրենք շատ լաւ գիտեմ, ըսաւ, որ Յասմիկ, մենք ալ նոյն ատեն պիտի հասնինք Փարիզէն։ Ես կը հասնիմ որ Գերմանիայէն։ 5 վայրկեանուայ մէջ, երբ որ ես շարքի կայներ եմ, զիրենք գտայ։ Փասպորի ատ խճողումին մէջ, երեւակայեցէք։ Եւ ես արդէն լալու սկսայ, սիրտս երբ որ վեր կ'ելլէ, Տէրոջը հետ երբ որ ժամանակ կ'անցնես, այդ արցունքները դիւրին կու գան, եւ Տէրը այդ արցունքները իր ձեռքերուն մէջ կ'առնէ, քանի որ իմ հօրս պայուսակը ուսիս վրան էր, մէջն ալ Սուրբ Գիրքս, եւ ատ հին, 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 այս ինչ ըսեմ, օդակայանին կարելի է, շատ քիչ անգամ տեսեր եմ անանկ հին օդակայան, այդ աստիճաններէն երբ որ սկսայ ելլել դէպի փասպորին, այդ աստիճաններուն վրայ սկսայ լալ, քանի որ ըսի որ Տէր, daddy-ն ճիշդ աստիճաններէն ելեր է կ'երեւայ, ես ալ կը քալեմ որ այդ տեղերէն։ Եկայ եւ այդ զոյգը գտայ, այդ խճողումին մէջ, պատուելին ալ եկեր էր մեզ դիմաւորելու։ Մտանք ինքնաշարժի մէջ, քշեցինք 4.5-էն 5 ժամ, որ իրենց քաղաք երթանք։ Դուալա կը հասնիս, Դուալայէն Նքոնկսամպա, եւ գիշերուայ ատեն էր, եւ ինչ թանձր, թանձր, թանձր մութ, ծառերու մէջերէն, ճամբաները բոլոր հող, հող։ Եւ խորդուբորդ, որ առջեւը, որ brother Larry-ն Իռլանդայէն նստեր էր, դարձաւ պատուելիին ըսաւ, որ հիմա ես քիչ մը լաւ չեմ զգար որ, որտեւ ասանկ, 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 ասանկ։ Տիկինը, Հռութը, ինձ հետ շատ մօտ բարեկամուհի է, տեղ մը կեցանք, որ բենզին պիտի առնենք, ըսաւ, մտնենք, մածուն կը ծախեն, բան, ըսի, որ ես հիչ տեղ մը չեմ ուզեր մտնել, բան մը ուտել, հեռէ նոր հասել ենք։ Օքէյ, ըսաւ, ես ալ չեմ ուտեր, օթոյի մէջ կեցանք, քանի որ վախ էր, վախը քեզի շատ բաներ կ'ընէ, որ ըսի, ես օթոյի մէջ ապահով նստիմ, չեմ գիտեր ուր եմ։ Բայց կը նայեմ, որ աս ճամբաները։ Ինչու կ'ըսեմ որ, մանրամասն կ'ըսեմ որ, որ գիտնաք որ վախը վայրկենական սիրտիդ մէջ կ'ելլէ։ Եւ շատ անգամ Տէրը քեզի ծրագիր ունի, քեզի կ'ըսէ որ բան մը ընես, վախը եկածին պէս չես ուզեր ընել։ Կ'ըսես որ չէ, ես չեմ առաջնորդուիր որ, բայց եթէ Տէրը կ'առաջնորդէ որ քեզի, հնազանդիր իրեն, ըրէ ինչ որ Տէրը քեզի կու տայ ընելու։ Այդ վախը զիս պահեց օթոյին մէջ։ Երբ որ հասանք իրենց գիւղը, գիւղ կ'ըսեմ, քանի որ գիւղի պէս էր, հին, հին, հին տուներ, տուներ, տուներ կը քշէ կոր ամուսինը, եւ տիկինին հետ կը խօսի կոր, ըսաւ մեզի ժամը 9-ին պիտի հասնինք, տիկինը մեզի ճաշ պատրաստել է իր կուայ, եւ ըսաւ կը հասնինք, որ հիմա կու գանք, որ քանի անգլերէն կը խօսին եւ ֆրանսերէն կը խօսին երկիրը, բայց իրենք անգլերէն։ So, ըսի, օքէյ, կը հասնինք, որ ճաշ պատրաստել է, օքէյ։ Հասանք, մեծ երկաթէ դուռեր, երբ որ դուռերը բացուեցան, որ մենք օթոն ներս մտնէ, կը խորհիս կոր որ ատ գիւղէն Ամերիկա մտար։ Նման տարբեր տուն մը ներսը։ Քանի որ իրենք երկու աղջիկ ունին Ամերիկա, երկուքն ալ բժիշկ, եւ բոլոր իրենց տունը, մէջի կարասիները, նոյնիսկ սեղանին վրային մոմերը, պնակները, տիկինը ցուցուց ինծի պահարանը, բոլորը Ամերիկայէն եկեր են։ So ես կ'աղաչեմ, որ Տէր, աս տուները ինչ խեղճ տուներ են, ուր պիտի ապրինք, իրիկունը ուր պիտի պառկին, եւ պիտի կենամ իրենց տունը գրեթէ երկու շաբաթ, ժողովներու համար։ Դուռը բացուեցաւ, տուն, երկու յարկանի տուն, կը խորհիս որ Ամերիկա է, եւ գոցուեցաւ, եւ պատանիներ վազելով եկան, որ օգնեն պայուսակներուն, կը փաթթուին, որ մեզի բոլորը սեւ, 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 սեւ։ Եւ ինչ անուշիկ պզտիկներ, ըսաւ որ ասոնք բոլորը դպրոց պիտի երթան, բայց գիշերօթիկ է դպրոցը, կը սպասեն որ երթան, հիմա մեզի պիտի օգնեն։ Մէկ հատ ալ դուռը զարկաւ, ներս մտաւ առտու մը։ Դուռը զարնուեցաւ եւ ես գիտեմ որ բանալի չի կայ, բայց ըսի որ ով որ պիտի զարնէ դուռը, կարելի կը սպասէ, մտաւ ներս 12 տարեկան, ըսաւ եկայ որ սփրէյ գտնեմ որ հեչ մժեղ չի գայ այս սենեակին մէջ։ Բայց կ'ուզէ որ ինծի տեսնէ որ ինչ կ'ընեմ որ սենեակին մէջ։ So, սիրտիս մէջ այդ պզտիկները տեղ գրաւեցին։ Երբ որ մտայ ներս, ասանկ կը նայիմ որ տիկին եկաւ, անուշիկ տիկին մը, եկաւ ինծի ըսաւ որ եկուր, ըսաւ, քեզի քու սենեակդ պիտի տանիմ։ Աստիճանները վազելով կ'երթայ որ ես ետեւէն կ'ելլեմ, որ կ'ըսեմ, Տէր, ո՞ւր բերիր ինծի։ Ես քեզմէ միայն սենեակ մը ուզեցի, պզտիկ անկողին մը ուզեցի, դուն ինծի եկաւ, դուռը բացաւ, ան ալ ըսաւ քու անձնական բաղնիքդ է, դուռը կը գոցես, ըսաւ, հոս քու սենեակդ։ Զարմանալի Աստուած մը ունինք։ Մեր սրտին փափաքները, երբ որ կ'աղօթենք, կը խնդրենք իրմէ, ինչ որ լաւ է մեզի, մեր Հայրը կու տայ։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ, ինք գիտէ դուն ինչ պէտք ունիս, բայց խնդրեցէք, պիտի խնդրենք։ Եւ երբեմն ալ դուն աս չափ կ'ուզես, ինք քեզի կու տայ լման գրիչներու տուփ մը, միայն օրինակ իբր, օրինակ իբր։ Եւ ճիշդ այդպէս եղաւ։ Բայց ժողովները վերջանալէն վերջ, շատ աղուոր ժամանակ անցուցինք, քալելով եկեղեցի կ'երթայի եւ շատ ուրախութիւնով պզտիկներու մէջ տեղեր ալ թարգմանութիւնով խօսեցայ իրենց, երգեցի իրենց։ Հոն տեղը, երբ որ վերջացաւ մեր ժողովները, իռլանդացի զոյգը դեռ հոն պիտի կենային, ուրիշ տեղ պիտի երթային, ինծի պատուելին ըսաւ որ վաղը առտու օթօ մը պիտի գայ մեր գիւղէն, քեզի ետ օդակայան պիտի տանի։ Վախը սրտիս մէջ եկաւ։ Մինակս գիւղացի մէկը պիտի գայ եւ այդ խիտ, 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 խիտ տեղերէն, խորտուբորտ ճամբաներէն մինակս պայուսակներով օդակայան պիտի երթամ։ So, օքէյ ըսի, բայց իրիկունը Տէրոջը ըսի որ Տէր, հայրս չի գայ։ Ես կ'ուզեմ որ հօրս հետ ճամբորդեմ։ Ամուսինս չի գայ։ Մինակս եմ, եղբայրս չի գայ, մինակս եմ, բայց Տէր, դուն ինծի հետ ես, Տէր, դուն ինծի վախս փարատէ, մի քանի ժամ վախերով քնացայ։ Քնացայ, արթնցայ, քնացայ, որ ինչ պիտի ընեմ վաղը, պայուսակներով, եթէ աս գիւղացին որոշէ որ իմ բոլոր պայուսակներս գողնայ, ինծի դուրս տեղ մը ձգէ եւ պիտի երթայ, ըսի դուն կը ճանչնա՞ս աս գիւղացի մարդուն, չէ, ըսաւ, մեր գիւղէն օթօ մը պիտի գայ։ So, գրեցի տետրակիս մէջ, անոր համար գիտեմ, 11:47։ Ժամը 11:47 անցած, վար իջայ, պատրաստ եմ, գրեմ որ Տէրոջը հետ կը խօսիմ, որ երբեմն կը գրեմ իմ աղօթքներս, հոն գրեցի, Տէր, ես քեզի լման, անգլերէնով, I will trust you։ Պիտի ապաւինիմ քեզի, որ դուն լաւ պիտի ընես ինծի համար։ 11:47 հազիւ գրեցի, տիկինը ներսէն եկաւ, խոհանոցն էր, ըսաւ որ Jasmine, Ես քեզի հետ օդակայան պիտի երթամ այսօր»։ Հրեշտակի մը պէս Տէրը ղրկեց իրեն, այդ վայրկեանին որ, բայց ես ըսի որ Տէր, ես քեզի պիտի վստահիմ։ I mean, ժամանակով, ժամանակով գրեցի եւ հիմա երբեմն Տէրը միտքս կը բերէ 11:47-ը։ Գիտեմ ինչ կ'ըսէ, որ տեղ մը, նոր տեղ մը, երբ որ բան մը կը պատահի, յիշէ, որ ես քեզի հոգ տարի։ 11:47-ը ի՞նչ ըսիր դուն, Տէրոջը պիտի ապաւինիմ։ Քու բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինիր։ Եւ երբ որ հետս եկաւ, 4, 4:30 ժամ, անշուշտ օթոյին մէջ նման մթնոլորտը փոխուեցաւ, խօսելով միասին եւ քշողին պզտիկ տղան ալ, 5 տարեկան, մեր մէջտեղ նստաւ եւ աղուոր գլուխը իմ վրաս դրաւ եւ քնացաւ բոլոր ճամբան։ Դեռ ատկէ աւելի ապահով Տէրը ինծի ցուցուց, որ ոչ միայն Էսթերը հետդ կը ղրկեմ կոր, հապա աս պզտիկը անչափ հանգիստ զգաց, որ դէպի միւս կողմ չի պառկեցաւ, իմ վրաս քնացաւ, ես ալ ինչ ուրախութիւնով ապահով զգացի այդ պզտիկ տղուն քնանալով։ Յովհաննէսը այդպէս կը զգար Յիսուսի հետ։ Անչափ մօտ էր, կը սիրէր իրեն եւ ինք գրեց։ Այդ առաքեալը, որ Տէրը շատ կը սիրէր, ինք իրեն համար գրեց, քանի որ այդ սէրը զգաց, Տէրոջը սէրը։ Տէրը մեզ կ'առաջնորդէ եւ Սաղմոս 19 կ'ըսէ, որ իր խօսքը, բայց գաղտնիքը իր խօսքն է։ Գաղտնիքը գիտնալ իր անունը, Յիսուսի անունը կանչել։ Յիսուսի անունը եւ իր խօսքը կ'ըսէ բարձրացուց Տէրը։ Ուրեմն, երբ որ կը կարդանք Սաղմոս 19, այստեղը շատ, շատ գեղեցիկ համարներ կան Տէրոջը խօսքին համար, որ 19-րդ գլուխի 7-րդ համար կ'ըսէ. Տէրոջը օրէնքը կատարեալ է, հոգին կը նորոգէ։ Տէրոջը վկայութիւնը ճշմարիտ է, տգէտը իմաստուն կ'ընէ։ Տէրոջը կանոնները շիտակ են, սիրտը կ'ուրախացնեն։ Տէրոջը պատուիրանքները պայծառ են, աչքերուն լոյս կու տան։ Տէրոջը վախը սուրբ է, յաւիտեան կը մնայ։ Տէրոջը դատաստանները ճշմարիտ ու բոլորովին արդար են։ Ցանկալի են անոնք ոսկիէն ու շատ փորձուած ոսկիէն։ Ջուրս ո՞ւր դրի։ Ցանկալի են անոնք ոսկիէն, շատ փորձուած ոսկիէն, մեղրէն անուշ են ու խարիսխէն կաթած մեղրէն։ 11-րդ համարը։ 19-րդ գլուխ Սաղմոսաց, 11-րդ համարը։ Նաեւ քու ծառադ անոնցմով կը խրատուի։ Տէրը մեզ կը խրատէ իր խօսքով։ Տէրը մեզ կը բռնէ իր խօսքով։ Տէրը մեզ կը զօրացնէ իր խօսքով։ Տէրը մեզ կը քաջալերէ իր խօսքով։ Եւ այդ սէրը, որ մեզի հանդէպ ունի, Տէրը չի փոխուիր։ Զաւակը, որ կու գայ քեզի կ'ըսէ, որ ներէ մամա, ասի ըրի կամ անի ըրի, կամ ալ չ'ըսեր, դուն արդէն անչափ զինք կը սիրես, որ կը ներես շուտով։ Որչափ աւելի հայրը, որ իր որդին ղրկեց քեզի համար, անչափ մեզ կը սիրէ, որ Տէրը կը խրատէ մեզի, այո, զաւակ հօր մը պէս, եւ կ'ըսէ. «Ու զանոնք պահելուն վարձքը շատ է»։ Շատ է։ Այո, մի քանի տարիներ առաջ ես ըսի, ժամը հետ չեմ նայիր կոր։ 3-ին 5 կայ։ So, 10 վայրկեանը դեռ ժամանակ կա՞յ։ Այո, բայց վերջին հիւրասիրութիւնը ունենք։ Ուրեմն, երբ որ ձայնս սկսի յոգնիլ, արդէն վերջացաւ։ Այո։ Այո։ Ուրեմն, երբ որ Տէրը մեզի կը սորվեցնէ իր խօսքով եւ կը ցուցնէ, որ որ մէկ բաները կարեւոր են մեր կեանքի մէջ, հիմա դուն կ'ըսես, որ այո, ես Տէրը ամէն բանէ աւելի կը սիրեմ, բայց երբ որ կեանքիդ նայիս, կը տեսնես, որ բաներ կան, որ դուն Տէրոջմէ առաջ կը դնես։ Կամ զաւակներդ, կամ ծնողքդ, կամ տունիդ մէջ եղած բաները, կամ դուն քեզի համար, քու առողջութիւնդ, քու վիճակը։ Երբ որ Տէրը մեզի կ'առաջնորդէ իր խօսքով եւ մեզ կը զօրացնէ իր խօսքով։ Կ'երթանք Ղուկաս եւ 10-րդ գլուխն է կարծեմ, քանի ասկէ մի քանի տարի առաջ ինծի նորէն գարուն հարցուցեր են, որ ինչ է նիւթը, ըսի որ Մարիամ Մարթա, ասա որ շատ լսեր ենք, քանի որ երբեմն անանկ կ'ըլլայ։ Կամ գարուն էր, կամ տեղ մըն էի, շատ լսեր ենք Մարիամ Մարթա։ Բայց երբեմն, երբ որ կը կարդաս բան մը, նոր բան մը կը ցցնէ վերը։ Այս տեղը ես մի քանի շաբաթ առաջ մեր տիկիններուն հետ, երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդանք միասին եւ կը սերտենք, երբ որ եկանք Մարիայի Մարթայի պատմութիւնը, եւ կարդացինք 38-րդ համարէն սկսին, նոր բան մը տեսայ, որ չէի տեսած։ Շատ զարմանալի է, պզտիկ բառեր կան, որ դու կը կարդաս, երբեմն ալ, Սաղմոսները ըսենք, թէ որ գոց գիտենք, կը կարդաս, երբեմն կ'ըսես, կարելի ատչափ վրայ չազդեր, երբ որ խորհելով ըսես, երբեմն խորհելով պէտք է ըսենք, ոչ թէ արագ-արագ։ Հայր մերը, որ երբեմն մարդիկ անչափ գոց գիտեն, եւ կաթոլիկ եկեղեցիի մը թաղումի գացեր էի, բարեկամուհիս ազգական, ես ալ հետ չէի եղած անանկ, հոն նստեր էի, Հայր մերը ըսին անգլերէնով, լման, պզտիկները, մեծեր, բոլորը, եւ անչափ արագ միասին, արագ-արագ եւ քանի անգամ։ Կարելի է 8-էն 10 անգամ ըսեմ նէ, քիչ մնաց տեղէս պիտի ելլէի, տիկինին ընկերուհիս է, ըսի իրեն, որ հիմա ես ոտքի պիտի ելլեմ։ Իրենց պիտի ըսեմ, որ մէկ անգամ ըսենք, խորհելով ըսենք։ Աման ըսաւ, անանկ բան մը չընես, ըսի որ պիտի չընեմ։ Հայրս ըլլար նէ կ'ընէր կարելի։ Քիչ մը աւելի մեծնամ նէ տարիքով կարելի պիտի ընեմ անանկ բան։ Բայց ձայնս չհանեցի, բայց ըսի որ ըսին եւ ըսին եւ ըսին, եւ առանց խորհելու, պզտիկներուն կը նայիմ որ, կ'ըսեն որ արագ-արագ, արագ-արագ։ Անչափ կարեւոր բան մը սորվեցուց Յիսուս մեզի։ Ըսաւ, ըսին իրեն որ Տէր, սորվեցուր մեզի, ինչպէս աղօթք կ'ընենք, ինքն ալ իր աղօթքը ինչպէս կ'ընէր, այո, մանրամասն ինքը ուրիշ բաներ ալ, վերջը կը տեսնենք 17-րդ գլուխ Յովհաննու իր աղօթքը, ինչ զարմանալի աղօթքներ կ'ընէր Յիսուս, բայց հոն մեզի կարեւոր բան մը սորվեցուց։ So, աս ալ ես երբ որ կարդացի, նոր բան մը տեսայ, քանի որ երբ որ տիկիններով կը կարդանք, զգուշութիւնով կը կարդանք, կ'ըսէ 38-րդ համարին։ Եւ եղաւ որ, երբ անոնք կ'երթային, Յիսուսի հետ կը քալէին, ինքը գիւղ մը մտաւ, եւ կին մը Մարթա անունով զանիկա իր տունը ընդունեց։ Եւ անիկա, հոս պիտի տեսնենք, որ Մարթային տունն էր։ Մարթան զինքը իր տունը ընդունեց։ So, Մարթային շատ բան չըսենք, որ Մարթա, Մարթա, ամէն ատեն գործերով զբաղուած Մարթան։ Մարթան, այո, երբ որ տունը հիւր բերես, մենք օր մը տուն մը հրաւիրուեցանք, ես խորհեցայ, որ սխալ օր գացինք։ Ունէին եօթը զաւակ, եւ երբ որ տուն մտանք, մեզի ըսեր էին, որ ես եւ ամուսինս նոր ամուսնացեր էինք, եւ ես դեռ յղի էի աղջիկիս, ըսեր էին, որ եկէք միասին իրիկուայ ճաշը ուտենք։ Տունը մտանք, սեղանի վրայ բան մը չկայ, խոհանոցի մէջը բան մը չկայ, տիկինը շատ ուրախութիւնով ամուսինը մեզի բան ըրին, ամուսինս ալ ձայն չի հանեց, ես ալ իրեն բան մը չըսի, բայց միտքէս ըսի, որ մենք սխալ օր եկեր ենք։ Ճաշ չկայ, բան մը չկայ, կ'երեւայ թէ մոռցան, որ մեզի ըսին, որ ճաշի հրաւիրեցին։ Անանկ տուներ ալ կան։ Բայց ամուսինը ըսաւ, որ հիմա, ըսաւ, ես դուրսը barbecue պիտի ընեմ, սառնարանին մէջէն ելան բաները, ինչ որ պիտի ընեն։ Մեր երթալէն մեր սեղան շտկուեցաւ, ես իրենց օգնեցի, քանի որ պզտիկները լեցուն, պզտիկները կը վազեն, կ'ընեն, որ մէկը ոչ կ'օգնէ, որ ոչ բան։ So, անանկ ալ կ'ըլլայ, բայց հոս Մարթան գիտէ, որ Յիսուս իրեն տունը եկեր է։ Բեթանիա քաղաք գիւղին մէջ, որ հիմա մինչեւ հիմա քաղաք մը կայ Բեթանիա, ճիշդ այդպէս։ Եւ երբ որ կ'ըսէ Մարթան ընդունեց իրեն, անիկա քոյր մը ունէր, անունը Մարիամ էր։ Ո՞վ է Մարիամ հոս, ո՞վ է Մարիամ։ Ա, Մարիամ եկար դուն, ա, բարի եկար։ Մարիամ էր կ'ըսէ, որ եկաւ Յիսուսի ոտքերուն քով նստաւ ու անոր խօսքերը մտիկ կ'ընէր։ Okay, աս մասը տեսեր ենք, գիտենք, բոլորս ալ գիտենք աս պատմութիւնը, չէ՞։ Ո՞վ Մարիամ Մարթայի մասին էլ չէ լսած։ Զարմանալի է, որ շատ ծանօթ է աս անունները։ Բայց աս մասը, որ 40-րդ համարը, բայց Մարթա շատ սպասաւորութիւնով զբաղած էր։ Հոս գիտէ՞ք որ բառը դուրս ելաւ ինծի համար, երբ որ կարդացինք։ Շատ, շատ գործերով, շատ պատրաստութիւններով, շատ այս բաներով զբաղուած էր Մարթան։ Ինչո՞ւ գիտեմ, որ Տէրը անոր համար իրեն ըսաւ, քանի որ կ'ըսէ որ, եւ եկաւ, եկաւ, քոյրիկին չըսէ, որ քանի անգամ կանչեց քոյրիկին, քոյրիկը հեչ մտիկ չըրաւ իրեն։ Յիսուս մեր տունը եկեր է, դու կ'ուզես որ այդ բաները շինել, ատոնցմով զբաղիլ, մէկ հատը չի բաւեր, երեք հատը չի բաւեր, չորս ժամ չի բաւեր, թէ ներսն ես, ես չեմ ուզեր։ Ես հոս նստեր եմ Յիսուսի քով։ Ուրեմն Մարթան Յիսուսի եկաւ։ Դուն հիւրին կ'երթաս, ըսելու որ քոյրիկիս ըսէ, ալ անչափ տեղ մը եկաւ որ հիւրին կ'ըսէ որ Յիսուսի, բայց Յիսուս իրենց շատ մօտ էր։ Տեղ մը կ'ըսէ որ այդ անձը որ դու շատ կը սիրես, մեր եղբայրը Ղազարոսը, քանի զիրենք շատ կը սիրէր Յիսուս, եւ տնեցի միշտ կ'երթար իրենց տունը, շատ մօտ է Երուսաղէմ Բեթանիա իրարու։ Հոս եկաւ, ըսաւ, ըսէ քոյրիկիս, հոգը չէ, Յիսուսի կ'ըսէ որ հոգը չէ, ըսէ քոյրիկիս որ գայ ինծի օգնէ։ Հոս ալ բան մը կայ, որ Յիսուս ըսաւ. «Մարթա, Մարթա, դուն շատ բաներու համար հոգ կ'ընես», եւ նայեցէք ինչ բառ գործածեց Յիսուս։ Դուն շատ բաներու համար հոգ կ'ընես եւ կը տագնապիս։ Երբ որ հոգ կ'ընես, տագնապ կ'ըլլայ կեանքիդ մէջ, նեղութիւն կ'ըլլայ, դժուարութիւն կ'ըլլայ, քանի որ հոգ ընելը քեզի հիւանդութիւն կը բերէ։ Մէկը իմ հօրաքոյրս ամուսինը քարոզէր, ըսաւ որ կէս ժողովուրդը հիւանդանոցի մէջ սթրես եւ հոգով են հիւանդութիւնները։ Եւ իրական որ շատ, շատ զարմանալի է որ հոգը ատի կ'ընէ եւ Յիսուս տեսաւ անիկա։ Վստահ եմ որ ներսը լսեց ձայները, պնակներուն, դգալներուն, կ'երթայ կու գայ Մարթան, կը սպասէ որ Յիսուս որ գայ հետերնին նստի, բայց ինք զբաղուած, մէկ գործէն միւսը, մոռցաւ որ ամենէն կարեւոր բանը որ Յիսուս իր տունը եկեր էր, իր ժամանակը, միշտ Յիսուս մարդոց մէջ ժողովուրդ, չէին կրնար իրեն շատ մօտենալ մարդիկ, քանի որ խճողում միշտ մարդ կար չորս կողմը։ Հոս Յիսուս ըսաւ որ Մարթա, Մարթա, դու շատ բաներու համար հոգ կ'ընես եւ կը տագնապիս։ Եւ վերջն ալ ըսաւ, բայց մէկ բան պէտք է, եւ Մարիամ ընտրեց այդ աղէկը, որ իրմէ պիտի չառնուի։ Հոս ալ բան մը տեսայ, Յիսուս ըսաւ որ պիտի չըսեմ իրեն։ Այդ իր ըսածով ըսեր էր որ չէ, պիտի չըսեմ Մարիամի որ ելլէ քեզի օգնէ։ Քանի որ դուն կը զբաղուած ես, դուն ատով կը տագնապիս, կ'ուզենք որ ուրիշներն ալ մեզի հետ տագնապին։ Երբ որ խոհանոցի մէջն ես, կ'ուզես որ մէկը քեզի օգնէ եւ դուն կ'ըսես, իրենք կ'ըսեն ալէ քեզի որ կը բաւէ, աս երեք հատը կը բաւէ ճաշը, չէ, աս ալ պէտք է ըլլայ, բոլորը կը հանէ, դուն ալ հետը կը տագնապիս։ Եթէ կամ դուն ես այդ անձը, որ ուրիշներուն կ'ընես։ Գիտնանք որ Տէրը հոս մեզի ցուցուց որ ինքը նպատակը, ամենէն կարեւոր բանը Տէրոջը խօսքերը, Յիսուսի խօսքերը մտիկ ընելու համար Մարիամ նստաւ։ Եւ Տէրը ըսաւ որ Մարիամը լաւը ընտրեց։ Այո, ուրիշները կարեւոր են։ Տունդ հաւաքելը, տունդ մաքրելը, ճաշ պատրաստելը, ասոնք կարեւոր են։ Բայց եթէ դուն անոնցմով աւելի կը զբաղիս, քան թէ Տէրոջը ժամանակ չունիս, Տէրոջը խօսքին հետ նստելու, պիտի տագնապիս։ Կ'ուզես Տէրոջը խաղաղութիւնը, կ'ուզես իրեն ապաւինիլ, քու խորհուրդներուդ չապաւինիլ, դուն Տէրոջը ապաւինիր։ Քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր եւ անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ։ Այսօր իմաստութիւն կը խնդրես Տէրոջմէն, խնդրէ իրմէ իմաստութիւն, որ ինչ պիտի ընեմ, ուր պիտի երթամ, որուն հետ ինչ պիտի խօսիմ։ Տէրը մեզի իր իմաստութիւնով լեցնէ։ Խօսք տուեր է։ Յակոբոսի մէջ ըսաւ, որ երբ որ իմաստութիւն խնդրէք, պիտի տայ։ Եւ ինչ ըսաւ, Պետրոս առաքեալ ինչ ըսաւ, ըսաւ, Տէրոջը վրայ ձգէ քու հոգդ, քանի որ անիկա քեզ պիտի հոգայ։ Մեր ամենէն մեծ հովիւը Յիսուս է։ Եւ երբ որ այս առտու կը պատրաստուէի, որ պիտի գամ, աս երգը, որ մամայէս սորվեցայ, միտքս եկաւ։ Ուրիշ մէկ հատ երգ մըն ալ սրտիս վրան էր, վերջը ըսի ասի պիտի երգեմ։ Մաման սորվեցուցեր է եւ միշտ կ'երգենք իրարու հետ հեռաձայնով, միտքերնիս երբ որ կու գայ։ Քանի որ 20-րդ Սաղմոսը որ կ'ըսէ, որ Տէրը իմ հովիւս է եւ ինք մեզի հոգ պիտի տանի։ Ինք մեր հոգեկան, մտային, ֆիզիքական ամէն կերպով հովիւը հոգ կը տանի ոչխարին։ Մենք իր ոչխարներն ենք։ Տէրոջը արօտներուն մէջ, ծով ջուրերուն քով, ամէն օր կը քալենք Տէրս եւ ես։ Իր բոլոր գառնուկները իրմով երջանիկ են, իր գառնուկն եմ։ Ծով ջուրեր ձորերուն մէջ, արօտներ լեռներուն վրայ կը քալենք, կը քալենք Տէրս հետ միասին։ Մութ գիշեր ձորերուն մէջ, խորթ ու փոյթ լեռներուն վրայ, քայլ առ քայլ, քայլ առ քայլ Տէրս եւ ես։ Երկրորդ համարը կը հարցնէ քեզի, կը ճանչնա՞ս հովիւը, որ մեռած է քեզ համար, գիտես իր փրկարար զօրութիւնը, սքանչելի Փրկիչ մը կը սիրէ քեզ եւ զիս, իր գառնուկն ես։ Ծով ջուրեր ձորերուն մէջ, արօտներ լեռներուն վրայ, կը քալենք, կը քալենք Տէրոջ հետ միասին, մութ գիշեր ձորերուն մէջ, խորթ ու փոյթ լեռներուն վրայ, քայլ առ քայլ, քայլ առ քայլ Տէրս եւ ես։ Այո, երբեմն մութ ճամբաներու մէջ վախեր կու գան, բայց երբ որ Տէրոջ ձեռքը բռներ ես, երբ որ Տէրը քու հետդ կը քալէ, Տէրը կ'ըսէ որ մի վախնար, ես քեզի հետ եմ, մի զարհուրիր, ես քու Աստուածդ եմ, քեզի պիտի օգնեմ, քու աջ բազուկովդ, քու իմ աջ բազուկովս քեզ պիտի բռնեմ։ Այդ Յիսուսին վստահենք այսօր եւ ըսենք որ Տէր, քեզի ապաւինիմ, իմ բոլոր ճամբաներուս մէջ քեզի ճանչնամ եւ դուն իմ շաւիղներս պիտի ուղղես։ Աղօթք։ Տէր Յիսուս, քեզի կու գանք այսօր, այո, ամէն մէկս որ հոս առաջնորդեցիր, ամէն մէկս քայլերով եկանք, Տէր, առաջին, երկրորդ, երրորդ, խորհեցանք որ մենք որոշեցինք պիտի գանք, բայց դուն նպատակ ունիս մեզի համար, որ լսենք որ Տէր, քեզի հետ քալելով, քեզի հետ ապաւինելով քեզի մեր ուժը պիտի նորոգուի, քու ուրախութիւնդ մեր ուժը պիտի նորոգէ, եւ Տէր Յիսուս, դուն շատ անգամ ալ կ'ըսես որ իմ շնորհքս հերիք է քեզի։ Այո, Տէր, շատ բաներ չենք հասկնար, եւ մեր միտքը կը փորձենք մենք լուծելու, մենք խնդրելու, մենք ընելու մեր միտքերով, բայց կ'ըսես՝ մի վստահիք ձեր միտքին, ձեր խորհուրդներուն մի վստահիք, հապա ինծի վստահեցէք, ես գիտեմ ծրագիրը, կ'ըսէ Տէրը։ Ես գիտեմ ծրագիրը։ Այո, դժուար ժամանակներ, մութ ճամբաներ, խորթուբորդ ճամբաներ, լեռներ, ձորեր, կը քալենք ամէն օր քեզի հետ, Տէր, եւ դուն խոստում տուեր ես մեզ, երբեք պիտի չի թողուս, Տէր։ Անոր համար, Տէր, մենք կ'ապաւինինք քեզի, անոր համար այսօր կը որոշենք որ, Տէր, հոգը մեր վրայէն քու վրադ պիտի ձգենք։ Ինչ հոգերով որ եկանք այսօր, ամէն մէկս մեր սիրտերուն մէջ հոգերով եկանք, կը բերենք այդ հոգերը եւ այդ հոգերը, Տէր, քու վրադ կը ձգենք, քանի որ դուն մեզի համար պիտի հոգաս։ Ով Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ, ամէն մէկ քոյրս, իրենց աղօթքները որ քեզի բարձրացուցեր են, իրենց նիւթերը որ քեզի բերեր են, իրենց խնդրանքները, իրենց աղաչանքները, Տէր, այո, շնորհակալութիւնով որ դուն շատ անգամ ինչեր ըրեր ես, կը յիշենք, Տէր, ես ալ կը յիշեմ, Տէր, 11:47-ը մէջս գրուեցաւ, Տէր, որ ես քեզի պիտի վստահիմ, ըսի, լման պիտի վստահիմ, Տէր, եւ դուն բոլոր նիւթը փոխեցիր հրաշքով, քու ձեռքերուդ հրաշքովը ըրիր։ Այո, Տէր, շատերս հիւանդութիւններով եկեր ենք, մեծ նիւթերով եկեր ենք, ցաւի, սրտի ցաւերով եկեր ենք, նիւթեր որ, Տէր, մենք չենք գիտեր որ ինչպէս պիտի փոխուի, Կամ ալ կ'ըսենք, որ հեչ պիտի չի փոխուի, այս անձը հեչ պիտի չի փոխուի, բայց դուն հրաշքներ գործող Աստուած, քեզի կու գանք, կ'աղօթեմ, Տէր, ամէն մէկ նիւթը, որ քու ոտքերուդ քով կը դնենք, դուն հրաշքներ գործէ եւ այդ բոլոր խնդիրները փոխէ, Տէր։ Յիսուս Քրիստոս քու պատուական անունովդ կը խնդրեմ, ամէն եւ ամէն։ Ամէն։ Ամէն եւ ամէն։ Հիմա քոյրիկը ետեւն է, պիտի գայ որ երգէ։ Ի՞նչ է։ Չէ, հա, այո։ Անահիտ քոյր։ No, այն քոյրը, որ անգլիերէն նստեր է։ Հայկանուշ քոյրը։ Այո։ Այո։ Կը պատրաստուիս կոր, այո, գիտեմ։ Պիտի երգես, չէ՞։ Երգեմ։ Առաջ արի։ Մեզ պիտի օրհնես երգով։ Ես ձեր պատգամը ուղիղ երգեցի։ Այո, անոր համար գիտէի որ կը լսես կոր, so։ Եւ գրում էք, որ հոգ չանենք, որ չտագնապենք։ Ուր հոգսերը շատ են, այնտեղ նաեւ տագնապ կայ։ Այո։ Շատ հոգսերը տագնապ են բերում։ Իսկ որտեղ որ հոգին տրտմեցնում ենք, հոգին հեռանում է։ Եկէք ես մի երկու նոր ստեղծագործություն ձեզ։ Մի անդադ այդ նույնը չեմ սիրում։ Ուրեմն մի քոյր ունէինք, մի օր տեսայ, որ վերարկուն ցեխոտուած է, մեր Սեդա քոյրը։ Հայրը եղել էր Հայաստանի Հանրապետության Կոմիտէության առաջին քարտուղարը։ Բոլորդ հիշում էք, այդ մեծ տարիքում, 80 տարեկանում ինքը շատ լաւ պարում էր։ Իսկ հայրը եղել էր Բեռլինում, այդ, երբ որ Քոչարը պարել, այդ պարողներից մեկը, որ հասել էր մինչեւ Բեռլին։ Ասեցի, Սեդա քոյր, ի՞նչ ա եղել, ինչո՞ւ է վերարկուդ այդպես ցեխոտ, ասեց, ընկել եմ։ Ուրեմն սիրտս խնկաց, որ այս կինը լաւ չի էլի, ուրեմն ասեցի, եկէք ես ձեզ ուղեկցեմ տուն։ Ասեց, լաւ չի, որ իմանան, որ ես վատ եմ զգում ինձ, տնեցիները կանհանգստանան։ Այգու մօտ էր Արաբկիրի ապրում, ահագին հետը գնացի, նստեցի հետը նստարանին, կարճ ասած, մինչեւ տուն հասցրեցի։ Հետո պարզվեց, որ ինքը արդեն սկսեց չգալ։ Ու ես այցելեցի։ Սկզբում չէր թողում ոչ մի բան անեի, ինքը փաստորեն տան ոչ մի գործը չէր հասցնում, մենակ պառկում էր։ Ու մի օր մաքրություն անելուց սերվանդի վրայից ոսկի մատանի գտայ, տարա ասեցի, Սեդա մայրիկ, տես, մատանի եմ գտել, ասեց, վայ, էս անգամ ջոկերիս մատանին ա, ես էլ գիտեմ կորցրել եմ։ Դրանից հետո արդեն որ ասում է, ինչ ուզում ես, արա։ Որ լրիվ մաքրում է, էլի, իր լվացքը չէր հասնում։ Հիմա այս ինչի եմ պատմում։ Հասավ նրան, որ արդեն ինքը պիտի անկողնային մնա, բան, ու ինքը ասեց, դու մեզ շատ պէտք ես դեռ։ Տղաներ ուներ, հարսեր ուներ, միրգը բերում դնում էին, մարդիկ ի վիճակի չէին, որ այդ ամեն գործը անեն, էլի գնում էին։ Ու մի օր ես հենց ինքը պիտի մահանար, մեղեդի լսեցի։ Հետաքրքիր, ոնց որ հրաժեշտի մեղեդի։ Այ ես հիմա այդ կնվագեմ։ Ուղղակի բացի չէ նվագել, հիմա փորձեմ հիշել, անի։ Ասես հրաժեշտի մեղեդին է։ Սրանից հետո ես միշտ սա եմ երգում։ Շատ կարեւոր է, որ մենք կարող ենք իններորդ սիմֆոնիայից մեղեդիով երգենք, հա, կամ Բեթհովենի, հա, կամ Անգլիայի հիմնի վրա երգ երգենք։ Բայց շատ կարեւոր է, որ մենք մեր հայկականը, մեր հայկականը ինչ որ կա, դրա վրա հիմնենք։ Օրինակ, հիմա ես առանց դաշնամուրի, հա, երգեցի մի երգչախմբում, Երևանի կամերային երգչախմբում, մենք Կոմիտասի խմբերգերը ձայնագրեցինք եւ Բարսեղ Կանաչյանի, նաեւ Մանսուրյանի ստեղծագործությունները։ Այնտեղ ես ծանոթացայ Կոմիտասի խմբերգային արուեստին, ունեմ վեց հատ սոլո այնտեղ։ Հիմա, ուրեմն նայեք, Կոմիտասը մի բան է գրել. «Հով արեք, սարեր ջան, հով արեք, իմ դարդին դարման արեք»։ Սարերը հով չեն անում, հա, իմ դարդին դարման չեն անում, հա։ Ու ես մտածեցի, դարման անողը ո՞վ է, սարե՞րն են, հա, թե մարդիկ են։ Նու մօտաւոր երգեմ։ Հով արեք, սարեր ջան, հով արեք, իմ դարդին դարման արեք։ Սարերը հով չեն անում, սարերը հով չեն անում, իմ դարդին դարման անում, իմ դարդին դարման անում։ Ու ես գրեցի, օրինակ, շատեր գիտեք, որ տենց բանաստեղծություններ կան, որ մեկը, Եսինին, օրինակ, տենց բանաստեղծություններ ունի, որ մեկի բանաստեղծությունը կարդում է, հետո իր բանաստեղծությանը ինքը պատասխանում է։ Հիմա ես գրեցի. Ով բարեկամ, դարդ մի արա, ոչ դարդերդ Աստծուն տար, սար ու ձորն էլ, հովն ու մէգն էլ, չէ՞ որ Աստուած մեզ ստեղծել, դարդի դարման եւ ալասան, միայն Աստուած կը լինի, դարդի դարման եւ ալասան, միայն Աստուած կը լինի։ Ամեն, ամեն, ամեն։ Փառք Տէրոջ։ Thank you շատ։ Էն այսօր 30 երգ կայ ձեզ լսելու, ուղղակի ժամանակներ են պետք։ Փառք Տէրոջ։ Շնորհակալություն, Հասմիկ քույր։ Ա, ձեզի շնորհակալ ենք, Հայկուշ քույր, շատ Աստուած քեզ ինչ սիրուն պարգեւ, եւ դուն փոխեցի Աստուծոյ, Աստուծոյ տան մեր դերդերը, մեր հոգսերը եւ ինքը պիտի հոգայ, այո։ Ասում է, եկէք բոլոր հոգնած ու բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզի պիտի հանգչեցնեմ։ Ինչ գեղեցիկ է։ Ամեն օր գնանք Յիսուսի մօտ։ Ամեն օր առտուն, իրիկուն։ Մեզի Անահիտ քույրն ա պիտի ասմունք էր, երեքին պիտի գար, բայց պիտի երգենք, իսկ երգից առաջ Անջատվել էր, հա, միացավ։ Մեր Քարուն քույրը, ես իրեն Քարուն ասում եմ, միշտ ուզում է հյուրերուն գեղեցիկ նվերներով յիշատակ մնա մեր կողմից։ Հոս Արարատը, Մասիսը, իսկ մեջը նայեք ինչեր դրած է։ Հասմիկ քույր, եկեք։ Այո։ Անչափ շնորհակալ ենք, որ եկել եք, ուզում ենք հիշեք մեզի, որ մեզի համար աղոթեք։ Եւ ասի հայկական խաչ, Արմենիա։ Մետեղը ինչ գրված է։ From Evangelical Church of Yerevan։ Ավետարանական եկեղեցի կողմից։ Շատ շնորհակալ եմ, շատ։ Եւ հայկական նախշերով, դիզայնով շարֆ, շատ կը սիրէ շարֆեր, կարծեմ, Հասմիկ քույրը։ Ես միշտ կը հագուիմ, հայրս ալ շատ կը հագուէր։ Շարֆ շատ կը սիրեմ, oh my goodness։ Շատ սիրուն ա, շատ լաւ։ Եւ գիտեք, աս նուռը, որ մենք նուռ կ'ըսենք, դուք ի՞նչ կ'ըսէք ասոր։ Նուռ, նուռ, այո, տաճարին մէջ, երբ որ Աստուած իրենց ըսաւ, որ այդ վարագոյրներուն ծայրը, հագուստներուն ծայրը, նուռ ալ կար։ Անանկ ուրախ են, որ մեր հայերն ալ նուռով գեղեցիկ։ Շատ Եւ նաեւ, քանի միշտ շատ կը սիրէ իր պատուհանէն նայիլ Յասմիկ քոյրը եւ դիտել։ Այո, ամէն ատեն կ'ուզեմ տեսնել Արարատ լեռը։ Այո։ Եւ գիտէք ինչ, շատ անգամ կը գոցուի կոր ամպով։ Եւ նորէն Հին Կտակարանի մէջ կը կարդամ կոր, այս մի քանի օրեր, Թուոց գրքի մէջը, եւ երբ որ Մովսէս կ'ելլէր դէպի լեռը, ամպը կ'իջնար, եւ կ'ըսեմ որ Տէր, ինծի բան մը կը ցցնես կոր դուն, որովհետեւ գիտեմ որ հոն է։ Մամաս ալ իրեն երբ որ վիտէօ կը ղրկեմ, ըսի՝ «Մամ, նայիր, գոցուեր է, չի կայ, գիտեմ որ հոն է լեռը»։ Բայց կը գոցուի, կը յիշեցնէ մեզի, որ այո, նեղութիւններուն մէջ դուն կը խորհիս, որ Աստուած լուր չունի, բայց Աստուած միշտ հոն մեզի հետ է։ Եւ այդ Արարատ լեռը կ'ուզեմ, միշտ կ'ըսեմ պանդոկին անձերուն, որ սենեակ մը դրէք ինծի, որ ես ամէն առտու Արարատ լեռը տեսնեմ։ Դուք ալ շատ օրհնուած էք, Արարատ այդ բոլոր լեռը, որ ձիւնով ծածկուած։ Շատ գեղեցիկ է։ Շատ գեղեցիկ է։ Եւ Յասմիկ քոյրը շատ սիրում է ձիւնը Հայաստանի։ Շատ։ Անցեալ անգամ Գիւմրի գացի, գետինը մի քիչ ձիւն տեսաւ, այնչափ ուրախացաւ։ Իրենց կ'ըսեմ որ ձիւն կայ, իրենք կ'երթան որ, հեչ հոգենին չէ, ես կ'ըսեմ որ նայեցէք ձիւն գետինը, այս անգամին աւելի, ճիշտ իր եկած այսպես օրուայ մէջ, երեկ ձիւնը, որ այսօր ձիւն որ եկաւ, այսօր նորէն եկաւ։ Երեկ արդէն բաւական փետուրներու պէս ձիւն իջաւ։ Ըսի որ Տէր, երկինքը բացեր ես, պատուհանը եւ փետուրներ կ'իջնան որ ճերմակ, ճերմակ, ճերմակ։ Այսօր ալ կը պատրաստուէի որ դուրս ելլելու, ժամը 1-ի ատեններն էր կարծեմ, եւ 1-էն սկսաւ պատուհանիս ծայրը ձիւնի պէս, պզտիկ պզտիկ ձիւն սկսաւ, ուրախութիւնս անսահման։ Գիտէք, կ'ըսէ 37-րդ Սաղմոս, 4-րդ համարը, կ'ըսէ որ դուն Տէրոջմով ուրախացիր, եւ անիկա կու տայ քեզի ինչ որ լաւ է անշուշտ։ Կ'ուզենք որ Տէրոջը լաւ կամքին մէջ, իր լաւ ճամբաներուն մէջ քալենք եւ ինչ որ ինք մեզի համար ծրագրեր է, մէկը չի կրնար փոխել, եւ ինչ դուռեր որ ինք կը գոցէ, գիտենք որ ուրեմն ուրիշ դուռ պիտի բանայ, բարի գործակից պիտի ընէ մեզի համար, որ զԱստուած կը սիրենք, ոչ ամէնուն համար, անոնք որ զԱստուած կը սիրեն, բարի գործակից, վստահինք իրեն որ Տէրը երբ որ դուռ մը կը գոցէ, դուռ մը կը բանայ, մէկը չի կրնար գոցել այդ դուռը։ Ամէն։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ այս բոլոր նուէրներուն համար։ Շատ աւելի արժանի ես, Յասմիկ քոյր, մինչեւ հոս եկար, որ մեզի յիշացնէ, թէ Յիսուս չասեց, որ ամէն ինչ լաւ պիտի լինի, ասեց՝ դուք նեղութիւններ պիտի ունենաք, բայց ես ձեզի հետ եմ։ Եւ եթէ մենք սրտանց ուզենք իրեն նուիրուինք եւ իրեն ծառայենք, ինչպէս Յասմիկ քոյրը ըսաւ, Աստուած մեզի պիտի օգնէ, մեզի հետ է եւ ինչպէս ճամբորդութեան ատենը իր ներկայութիւնը զգաց Յասմիկը, մենք ալ մեր այս աշխարհի ճամբորդութեան մէջ, երբ իրեն ծառայենք, պիտի զգանք շատ, պիտի տեսնենք շատ հրաշքներ, քանի իրեն համար ծառայում ենք։ So փառք Աստուծոյ, Աստուած մեզի հետ է ամէն վայրկեան եւ իր սէրը նորից մեզի յայտնեց Յասմիկ քրոջ միջոցով։ Հիմա, երբ պիտի երգենք, ասես։ Սաղմոս ասեմ, 91 Սաղմոս։ Աննա քրոջ ալ Աստուած տուած է պարգեւներ, սիրուն ձայն։ Յաղթական Սաղմոս, Սաղմոս 91։ Բարձրեալի ծածկոցի տակ բնակողը ես եմ, Ամենակարողին հովանաւորութեանը տակ եմ հանգչում։ Տէրոջը համար պիտի ըսեմ. «Իմ ապաւէնս եւ իմ ամրոցս է, իմ Աստուածս, որուն ես կը յուսամ»։ Արդարեւ անիկա պէտք է փրկէ ինձ որսորդի որոգայթից, ապականիչ ժանտամահից, Ինձ իր փետուրներովը պէտք է ծածկի, եւ անոր թեւերուն տակ ես պէտք է ապաստանեմ։ Անոր ճշմարտութիւնը վահան մը ու ասպար մը պիտի ըլլայ ինծի։ Պիտի չվախենամ գիշերուան զարհուրանքից, ոչ ալ ցերեկը թռչող նետից, ոչ ալ մութ տեղը պտտող ժանտամահից ու կէսօրուան ատեն սատկեցնող հարուածից։ 1000 հոգի իմ քովէս ու 10,000 աջ կողմէս կ'իյնան, բայց ինձ հարուած մը պիտի չմօտենայ։ Միայն իմ աչքերովս պէտք է նայեմ եւ ամբարիշտներուն հատուցումը պէտք է տեսնեմ, որովհետեւ Տէրը իմ ապաւէնն է, Բարձրեալը իմ ապաստանարանն է, ինձ չարիք պիտի չհասնի եւ իմ բնակարանին հարուած մը եւ նեղութիւն մը պիտի չմօտենայ, վասնզի Աստուած իր հրեշտակներուն ապսպրել է ինծի համար, որ իմ բոլոր ճանապարհներում ինձ պահեն։ Իմ ճանապարհներում կեանք կայ եւ ոչ թէ մահ։ Անոնք ձեռքերնուն վրայ պէտք է վերցնեն ինձ, որ չըլլայ թէ յանկարծ ոտքս քարի զարնեմ։ Առիւծի եւ իժի վրայ պիտի քալեմ, առիւծի կորիւնն ու վիշապը պէտք է կոխրճեմ, որովհետեւ Տիրոջը կը ցանկամ։ Անոր համար ան պիտի փրկէ ինձ, ինձ ամրութիւն պիտի ըլլայ, վասնզի նրա անունը գիտցայ։ Նեղութեան օրը Տէրոջը պիտի կանչեմ, եւ անիկա պատասխան պէտք է տայ ինծի, պէտք է ապրեցնի, երկայն ու բարի օրերով կշտացնի ինձ, բոլոր նեղութիւններից ազատի, եւ իր աստուածային փառքը ինձ ցոյց տայ եւ ինձ փառաւորի։ Ամէն։ Այդ եսը բոլորս ենք, այսինքն բոլորս ես ենք Քրիստոս Յիսուսով։ Ամէն, ամէն։ Առաջին անգամն է, որ հայաստանեան լեզուով լսեցի։ Աս Սաղմոսով մենք կը ճամբորդենք։ Հայրս առաջին անգամ 17 տարեկանին Երուսաղէմէն, երբ որ իրեն մայրը կը ղրկէ զինք Սկոպիա, անգլերէն չէի գիտեր, կ'ըսէ, շատ քիչ անգլերէն գիտէի եւ 4 տարի ընտանիքս չի տեսայ, աս Սաղմոսով գնաց, ուրեմն մենք հիմա ամէն անգամ որ պիտի ճամբորդենք, իրարու կը գրենք Սաղմոս 91։ Բայց շատ ուրախացայ, որ հայաստանեան կերպով, քանի որ կ'ըսէ, երկար օրերով պիտի կշտացնեմ զանիկա ու իմ փրկութիւնս անոր պիտի ցուցնեմ։ Տէրոջը խոստումը շատ աղուոր է։ Thank you շատ։ Այո։ 4:36։ 4:36, դուն իմ հետ երգէ։ 4:36, դուն իմ հետ երգէ։ Yes, okay. Շատ երգեր կար զատեցինք Սիլվիային հետ, եւ Գարունին կը ղրկէինք կոր, Գարուն կ'ըսէր կոր, որ մամ, ասոնք շատ, քանի հատ երգ պիտի երգենք, վերջը անոր մէջէն աս երրորդը զատեցինք, որ անով վերջացնենք, որ այլ ապաւէն ես չեմ ուզեր։ Շատ գեղեցիկ երգեր կան աս Էլմաճեան երգարանի մէջ։ Մի հատ Սիլվա քրոջ հետ բան անենք, սա ծանօթ երգ է մեզ, մի հատ Սիլվա քոյրը, հետո կձայնակցենք։ Բոլորը պիտի սովորենք։ Յիսուս մեր վէմն է, so ուժեղ ենք։ Ձեր եղբայրը որ մի հատ երգ էր գրել։ Յիսուս միակ, Յիսուս միակ։ Այն երգենք։ Oh, wow, շատ դժուար է ատիկա։ Ես հիմա կրնամ, լաւ, քանի որ շատ դժուար է նուագել այս երգը։ Yes, it's amazing. Մեկ հատ։ Միկրոֆոնը, միասին կերգենք, միասին կերգենք։ Չի հասնիր, չի հասնիր։ Յիսուս միակ, Յիսուս միակ, ամէն բանէ, առաջինը ու վերջինը իմ կեանքիս մէջ։ Փոթորիկները երբ կու գան, զիս ցնցելու տան ատաղա, զօրաւոր բազուկներուն պէս կ'ընդգրկես զիս։ Ուստի կ'երգեմ ես ամէն օր, իր անունին հաւատալով, եւ բոլոր մեղքերս ներեց, ամէն բանէ զիս ազատեց։ Ինքն է միայն նիւթը խօսքիս, անուշութիւնը իմ կեանքիս, Յիսուս միայն ինծի համար ամէն բան է։ Այս կեանքի մէջ շատեր կու գան, առանց հաւատքի կը մնան, յաւիտենական պատիժին կ'արժանանան։ Յիսուս ասոր համար եկաւ, խաչափայտին վրայ մեռաւ, որ ամէն ով որ հաւատայ, փրկուի։ Ուստի անոր վստահէ, բոլոր մեղքերդ խոստովանէ, յոյսդ միայն Յիսուս ըրէ, մեր ճամբայէն մտիկ քալէ, ինքն է միայն նիւթը խօսքիս, անուշութիւնը իմ կեանքիս, Յիսուս միայն ինծի համար ամէն բան է։ Յիսուս միայն, Յիսուս միայն, Յիսուս միայն, Յիսուս միայն, Յիսուս միայն, Յիսուս միայն, Յիսուս միայն։ Միայն դուն փառաւորուիր մեր կեանքերով, Տէր Յիսուս, ինչ որ ընենք, ուտենք, խմենք, հիմա ալ պատրաստուեր է ճաշը, Տէր Յիսուս, քեզի փառք կու տանք, որ խմենք եւ ուտենք եւ ինչ որ ընենք քու փառքիդ համար։ Այս սիրով, այս խումբը, Տէր, դուն զօրացուր, մեծցուր, աւելցուր եւ, Տէր Յիսուս, քու փառքիդ համար գործածէ հոս Երեւանի այս անկիւնի մէջ, որ զիրենք դրեր ես, փարոս մը ըլլան, Տէր, քու փրկութիւնդ քարոզելու, Յիսուս Քրիստոս, քու պատուական անունովդ կը խնդրենք։ Ամէն եւ ամէն։ Ուղղակի ուզում եմ բարի եկար ըսեմ, յատուկ հիւրեր կան հոս, Թալին քոյրը, ինքը հովուհի է իրենց եկեղեցին, շատ ուրախ եմ, Թալինի քոյրիկը մեր մօտ հոս Զուարթ քոյրը օր մը քարոզեց մեր տիկնաց, երկու տարի առաջ։ Հետո բարի եկար կ'ըսենք Արմինէ քոյրոջ, որ ինքը հովիւ է, Քարոզիչ է եկեղեցի, անունը Խաչի մօտ եկեղեցին։ Արմինե, ազգանունը Մարգարեան։ Եւ ուրիշ, օրինակ, շատ, շատ Մարիամ քոյրը հեռու տեղից եկաւ, այո։ Եւ Ստեփանավանից Արմինե Բարգութանեան, ինք իրեն մենք գիտենք, 91 թվից ծառայած է ավետարանական եկեղեցուց մէջ, մինչեւ հոս եկաւ հեռու տեղից Ստեփանավանից, շատ լաւ, Արմինե քոյր ջան։ Նկարվում ենք։ Բոլորը, հիմա մի հատ խմբային կարող ենք նկարվել, հա, խմբային։ Եկեք արագ նկարվենք, հետո հիւրասիրություն։ Յիսուս միայն։ Չորս անգամ գնաց։ Արա մի հատ նկարում։ Շուտով ես նկարում։ Ինչ ենք անում սա։ Գիտես ինչ, գիտես ինչ եմ ուզեցի, որ շիտակ Մի րոպե, մայր, որ կանհետացուք գնայի, ասում եք, Չէ, չեմ գոցած։ Okay։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Էս ենք, ազնիվ։ Okay, okay, okay։